bandiera d'Italia al sud, nessuno emigrava al sud. La Sicilia, nna la so storia millenaria, mai avìa canusciutu lu fenomenu di l'emigrazioni. Doppu l'unità d'Italia, li condizioni economichi e sociali in Sicilia avìanu mpiuratu tantu ca na parti di la popolazioni, pi putiri travagghiari e campari, appi a emigrari, suprattuttu versu l'America. Li numerusi cumunitati siciliani ca si furmaru nta lu novu cuntinenti foru orgogghiusi di mantiniri e trasmettiri li tradizioni, la cultura e la lingua siciliani. Certu, cu la terza, la quarta o la quinta generazioni qualchi cosa si va pirdennu, ma l'amuri pi la Sicilia è sempri presenti. Nni sta edizioni di Stupor Mundi vi facemu cuntari di la so propria vuci l'esperienza di un citatinu miricanu sicilianu di terza generazioni, natu e crisciutu, comu li so patri, nta li Stati Uniti, ma cu nanni siciliani, chi cuntinua a sentiri forti lu so liami cu la terra d'origini e cu la lingua siciliana. Sabbenerica a tutti, iu sugnu Stefanu Campo, siculu-miricanu di la terza generazioni. Nascivu in America. Li me genituri nascinu ccà puru, ma sunnu figghi d'immigrati siciliani. Tutti li me nanni vinniru di Villafranca Sicula, d'Agrigento, e stavanu in Louisiana, nu statu d'America. Quannu eru un picciriddu, iu mi ricordu l'anziani ca parravanu sicilianu e stu sonnu divinu durau finu a quannu avìa 11 anni. A stu puntu, purtroppu, tutti li me nanni eranu morti. Eppuru la lingua siciliana si nni jiu nta lu scuru picchì nuddu nni parrava cchiui. Tannu nun era na cosa ranni o troppu impurtanti pi mia, era nicu, ma dopu tempu, dopu tempu accuminciai a pinsari: cu sugnu? Cos'è nu sicilianu? Lu me postu di nascita è una cosa, ma la banna dû me origini è n'atra cosa. E ntra ssu mentri avìa la vogghia di sapiri cchiui chi significa ca sugnu sicilianu. In ingrisi, e puru in sicilianu, c'è un dittu: l'omu chi non sapi d'unni veni, non sapi unni va. Sti paroli mi fici imprissioni. Poi mi mettu a circari cu computer, l'internet, pi qualchidunu chi vulìa insignarimi la cultura, specialmenti la lingua, picchì suprattuttu è lu cori di la cultura. Incuntrai tanti boni amici ca m'hannu datu aiutu e sta generusità non pozzu scurdari mai. Accuminciannu di zeru, non potti parrari, scriviri o leggiri niuna frasi. Ma cu pacienza e 4 anni staiu insignannu tanticchia, cu l'aiutu di tanti cristiani e di Diu. Chisti sunnu i cosi chi fazzu pi nsignari. Leggiu l'articuli scritti in sicilianu e tradutti in ingrisi. Taliu l'episodi di Stupor Mundi in YouTube, in particulari chiddi chi hannu i sottutituli in sicilianu e talianu. Studiu la puisia siciliana e un bon amicu miu, Alessiu Patti, m'aiuta spissu. Parru cu diversi cristiani in Facebook o Skype ogni tantu, unni pozzu addumannari li dumanni a iddi. Mi nsignai canzuni siciliani e li cantu tanti voti ancora e ancora pi praticari li soni e la pusizioni di la lingua e vucca pi parrari cchiù chiaru e autenticu. E tuttu chistu fazzu cu computer, no l'università o in persuna macari. Quindi la dumanna assumi sta furma. Picchì vogghiu nsignarimi sicilianu? In Sicilia la lingua siciliana c'è, ma in America li tracci di li siciliani e li soni di so lingua stannu scumparennu a picca a picca. Li tradizioni e tuttu. Pi chissu vogghiu essiri na parti di chiddu chi sarva la cultura pi nostri figghi. Dopu tuttu, sugnu sicilianu. Stu pinseru prufunnu mi veni spissu. Me nannavu passau u mari tri voti pi mia. senza i soddi, senza u pani, senza famigghia, senza un'idea chi va fari dumani. Pi chistu haiu lu duviri di nsignarimi sicilianu, in unuri di so sacrifiziu pi mia. Beni, allura, sapiti ca sugnu amanti câ lingua siciliana e iu scrissi na puisia dedicatu pâ lingua siciliana. Eccu. Chi cos'è u mari senza u scrusciu di l'unni? Chi cos'è u rusignolu senza i so sirinati? Po a ciumetta addumannari ô friscalettu comu havi a sunari? Po u re addumannari ô sirvanti chiddu c'havi a diri? Cu sugnu iu senza u sonu dâ me vuci? Sugnu u pupu ntê manu dû puparu. Bene, finalmenti vi sonu un pezzu cû friscalettu. Chistu è lu primu friscalettu ca fazzu e puru chi sonu. Va beni, vi fazzu scutari un pezzu in sicilianu. Tarantella. Va bene, sabbenedica a tutti e ciao a tutti di Stefano Campo.